Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kulur Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. 22 tarík Septembor, 9 mac 2025, aijja din óilde cómbar. Arkan ARSA Azazi TV News or torfóttu hóbora hóbori fúnodde inóre. Onorá no laicóre bái bói gossú. Añára discussion gorí comment box or mazé zanaiyóre aibá buli acá gorí. Ar hóbora hóbori tulí din ar uggwá Ruáingar báiyor hañsé share goríba buli añára acá de ummid gorí. Aijja añárar Ruáinga bái Arkan Rohingya Salvation Army tonzimor babote aijja ekkán onoráre voice fúnaiyum, onorá voice ón fúniyóre zaiba buli acá gorí. Aijja video ba lamba óile onorá fúniyóre zaiba buli añára acá de ummid gorí. Allah beggúnore sóhi salamot rakók. Allah beggúnore de asé ki no asanor sáte, imanor sáte duniyar mazé rakók. Ze tarare moot gorér, tarare imanor sáte moot gorók. Allah hár báiyainore kúci rakók. Arkanor zobinor báiyain ocántit asé de inore cánti dók, beggúnore cánti banai dók. Añára ziín beggún tension ot así, beggúnore asé tension ore Allah dur gorí dók. Toi kissú malumat faidde, Arkanor zobinor mazé bicí Mog bagir héçe de asé Rohingya ókkol de asé gólor hoódde héndilla fúna zar bicí. Toi 1982 mazé, 1982 mazé añáráre decóttu cancel gorí diyé, haçi di félaiye ekkuare. Dec sára banai félaiye ekkuare, Newainge. 1982 r age ziín forikkár októr mazé ki no hoó, forikká ókkolor lamaité ki añárar fulic fiyada no accíl, no gela. Añárar honó hókumotor mazé no olo. Toi híyar ottór mazé Rengunottú party uggúa de feçaiyóre, forikkár lamaiyólla buli óre uggúa endilla uggúa plan goijjé de, master plan. Bormaye goijjé de. Héçe Mogó asé fúañti, Mog to añáráre cúrut dóri óre de asé decóttu bair gorédde, héçe añárar fúañti Mog ebbar lagaiya asé. Toi forikkár lamaibálla buli añárar koum ókkolore de asé, tuáñrare ed hitta, tuáñrare meyuk training yián diyum, tuáñra de asé ed hitta, tuáñrare full citizenship diya zaibo. Héen hoiyóre manúic ókkolore de asé ki no hoó, lamai. Manúic ókkolore hókumotor loiye, tarfore de asé ki no hoó, abbar de asé maincóre ze forikká ókkol accíl híinore solontar gorá faiyé. Toi zettó solontar gorá faiyé, solontar ói giyé goi, forikká zettó muráttu lami ai giyé goi. Manúic ókkol ziín fulic fiyadar mazé loil, ziín lawaka loil, hár department or mazé loil. Zettó muráttu forikkár lamai óiye, baade asta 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 manúic de asé ki no hoó beggún félai diya cúru goijjé. Ítara de asé lamba gorí no hoóir, yián de asé ekkán mosola hál goríbolla buli óre de asé. Yián ekkán mosola hál goríbolla buli mamela iín goilló diya. Mani forikkáre añárar áte solontar gorá faiyé diya. Buijjón? Toi yíaiyó Mog bagiye zibá de asé ki no hoó, thaim nai aiccé, Mongdu mazé aiccé, aiyóre zibá de asé uggúa de asé maincóre alu der, zibá uggúa miça der, zibá uggúa miça borai der, añciyó der, híte añárar koum añci dile mottor fana ói zagói, engori ekká hañdor mazé dóille mottor aró fana ói zagói añárar koum. Lekin te iín gorédde ki? Lekin añárattú buzá foribó. Añáráre zibá forikká ottór mazé goijjíl, Híba itaiyó goríbolla bóli añáráttu ARSA zibá fathi ókkol asé, íte manúic ókkol de asé, gobormentor mazé loibó, hók diyum tuáñráre, tuáñráre ful rait diyum, héen hoói, te añáráre de asé ki nohó. Añáráre ta ARSAre mara faibó, ARSAre tofa gora faibó, añáráre ta ARSAre de asé ki nohó. E Mog de asé, e de asé Rohingya dotte beci óibo, baade zar loi taré mariyóre de asé añára hótom ói zaiyum goi. Baade añára to ARSA zedún asé, ARSU zedún asé fathi, ín beggún to hótom ói zaiboi. Baade itiyo to plan uwá loi de asé, añáráre de asé aste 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 hótom gorí félaibo. Tui menengi. Toi hítattu edún kiyá bazi gora forer? Tui menengettu edún kiyá bazi gora forer? Te de ARSAr loi mocuwara gorí fare. Te here de edún hátiyar ola manúic ókkol asé. Toi onora zodi beggún zodi se ARSAr mazé guli de, ARSAr mazé tuáñra onora ar 7000, 8000 manúic golo. Moge 10 borator mazé bicíttú noóile dui borat rait dibo de, aró añctho borat rait nodibo. Dui borat rait dibo de hín loiyóre niyác nofaibá onora saiyó. Zulum goríbo de. Kuttar moton de asé añáráre suluk goríbo. Onora buijjó. Ó Rohingya, ó nizor koum ókkol, rifujir mazé boi boi hoódde manúic ókkol, cobaf ókkol, hoicca fuain ókkol, rifujir mazé boi boi hoódde ítarare hoóidde, ar 7000, 8000 manúic ARSAr mazé golo. Zibá de asé ki nohó, 10 borator mazé dui borat cánti dibo. Onora Mog bagir mazé gulileyó, maramari diyóre, óde óde héçe eddóm mori zaiba goi. Nizor koum loi zodi maramari diya fare, héçe yó mair háiba. Zodi ARSAr loi maramari diya fare, héçe yó mair háiba. Zaiba yó jahannamot, jonnotot maruf ói zaiba goi. ARSAr héçe zeto 7000, 8000 fuain guliba, zaiba yó jonnotot, mariba yó Mog. 10 borator mazé dui borat diba de asé, Moge de asé cánti dibo. Eçé 10 boratot 10 borat cánti faiba, yían báiffo. Eçé 10 boratot 10 borat rait faiba. Ibá tuáñr koum, ibá hókumotor mazé aibó, ibá tuñí aibá de. Onora yían báiffo. Onora lamba báfo, bari no báiffo, añár koum ókkol. Arekkán hotá hoóidde, kissú midiya ókkole, kissú báiyainde, añára ziín baár gorí hodún ham gorí así, híinoré bicí kélaf, híinor hotá ókkol hoó. Aijja soó onora. Aijja ICC, ICJ, Arjentinar kuthot mamala solodde, dómki honnúa di faijje dé, zibá Hoiyasurir mazé, Busidong Hoiyasurir mazé, zibá manúic 500 mari félaiyé. Iínor mamala kes de asé, óre solodde mamala yiáno tulí dóri faijje dé, aijja Moge amot marare, tíya garáiye dé musolman loi gom kuwalaibálla saádde híyan híyanttú. Hontarár zoriya, pecar utará zonor zoriya, baár kúlo ziín lidar ókkol asé, baár kúlo ziín koumor ham goríya ókkol asé, ítara asé dé. Yiáno buzá foribó. Añáráttu bútore yó mariyó táka foribó, baár kúlo yó ham goríya táka foribó. Ekkán problem de, tará loi bútore ziín asé, bútore ziín ham goríya asé, bútore ziín fait goríya asé, híin loi no mile de, yián ekkán problem de. Ekzon foijjonto Arkanor zobinor mazé manúic táito no dibo Moge. Yián zanone, baár kúlo zodi ham goríya no tákile, baár kúlottu ziín ham goródde asé, Mistar Tuan King tará, Nesele tará, ziíne baár kúlo ham goródde asé, híine zodi ham no goródde óile Arkanor zobinor mazé ek mac táito no dibo, beggún bair gorí félaibo. Híyan hoi faro no onora? Barbar, barbar ziín hodún midiya asé, na hotá hoi zane, na kissú zane. Yián aijja foijja no to. Baár kúlo ziín koumor ham gorí asé, iínoré gail no diyó, iínoré illa no goijjó, en no goijjó, en no goijjó, aijja foijja no to, aijja 10, 20, 15 bosóror. Iín hoóidde hotá. Kessú báiyainde buzí fare, kessú báiyainde buzí no fare. No fare de ítarattú muckil ói zagói. Ítarare buzáite muckil ói zagói. Ekzon to etodin táito no dito, ekzon Arkanor zobinor mazé. Yián ó ekta onora. Buijjó né? Etolla añárattú tarare yó laibo. Lekin tará to ekkán problem óilde ki hobo hoilé, decór bútore ziín asé, hítara hoódde añára tuáñrar andar ot soliyum, hítara hoódde añára, tuáñra añárar báiyain honó, tará hoódde añára saiyó hoódde. Tui ítarattú yó bukot loiyóre hítarare, bukot loiyóre de asé, ítarattú yó de asé, duniyai loi zeddúr gorí de asé, zeén gorí de asé, mili zuliyóre de asé, Arkanore loi fare, hé torika gorón accíl ítarar loi miliyóre. Añárar ze baágullo lidar asé, Mistar Tong ítarar hotá hoóidde. Ó Rohingya báiyain, buzíbolla kucíc goró, 8000 manúic Arasar mazé golo, zeén óre de asé ki nohó, Mog bagir mazé zaiyóre de asé ki nohó, goliyóre de asé, beggún fúrai zaiba goi de, zaile jahannamot zaiba de. Zettó Arkan yián azad goittó mone hoilé, kessú manúic cóhid ówa foribó, cóhid ói nilaiya. Dekó onora. Mog 100 moille, jahannamot zaile, Mogor fúañti ziín Rohingya asé, Rohingya Mog bagi asé, híin 100 moille, Arasattu ekzon cóhid ódde. Buijjó né añár báiyain? Tuáñrare yián hom de, ar 7000 manúic, 7000, 8000 manúic golo. Arkan hoóde yián fúl incállah añárar hátor mazé aibói aibó. Taráttu manúic komzur de, zaga yián aijjó komzur, kobza gorí no farer de, manúic loiyóre no ódde ham, manúic loiyóre, manúic motafek, zaga motafek no ódde. Buijjó né añár báiyain? Ar 8000 manúic golo. 10 bora to, 10 bora cánti faiba de yián Arkanor zobin. Ó báiyain, yián buzá foribó. Aijja uitar maáre maijje, uitar mazé 17 zonor mazé 16 zon zari félaiye, mari di félaiye, mari félaiye sak gorí. Ekzon baki asé. Ó, tottú ekzonó no more, Arkan gottú ekzonó no more. Lekin Allaye dóribo, yián ó saiyó. Tor uitar mazé de 16 zonor mazé, 17 zonor mazé 16 zon mari félaiye, tui hoçé giyós? Tui ki tor bái endilla bóli, híndilla bóli ore no babos, híndilla bóli ki goijjós tui? Híndilla bóli zan diyós né tui? Híndilla bóli mukabela goijjós né? Mor báiyain, sokto dara aibó. Hátala góror mazé boói no táikko. Góror mazé boói no táikko. Fuaindóre théli do. Ó maa baf ókkol, fuaindóre théli do. Arkan zobinoré kobza gorók. Arkan zobin zettó kobza óibo, incállah, onora 100% cánti faiba de yián nizor wotonot mazé. Tuáñttu ziyán mone yían gorí faribá de, ziyán mone yían, zendilla mone héndilla gorí solibá de tuñí. Tuñí Mogor andar óile, tuáñre ki hoiyí? 10or mazé 2. 10or mazé 2. Buijjó né? 10or mazé 2 óile, mani jahannamor mazé zolo de héndilla tokolif óibo diya. Héndilla hosto óibo de, héndilla de zottu mani tuáñr uore pressure foribó de. Aijja uánttu zon zaiyóre gunari loi goi, háilla uá uiththá zaito no dibo, baade asé buzi no zaile híyan tu, zin asé háilla félaibo, héndilla goríbo de. Ekzon mari félaibo, háilla uánttu ekzon mari félaibo, ocánti. Tuáñr gari loi félaibo, tuáñr uán loi félaibo, ocánti. Hátolla hoóidde mor báiyain, ful cánti faito mone tákile ARSAr fúañti ar 8000 manúic golo. Incállah, 8000 manúic golile onora cánti, cánti abadot, abadul abad duniyaitou cánti, akérototou cánti, kiyamototou cánti. Jonnotot théçiyo cánti. Jonnotor Ferudus ziyán giya asé, usol doroza asé, híyan usol tokka asé, híyanot dibo de. Buijjó? Duniyar mazé basi táki diyólla jonnot dibo, cóhid óileyo jonnotot. Kiyá tuñí dec iyanore kobza gorí faillí, lorai goríyore. Ziín mati farer, ziín thiañ di farer, ziín bajet di farer, ze ziyán gorí farer. Onora goró koumolla. Ar zetará bajet, kissú kissú komzur gorí félaiyó. Ó báiyain, komzur no goijjó. Onora muúmikká uzo, komzur no goijjó. Tora fissá no zaiyó, muúmikká zo. Age zeéndilla diyó, héndilla diyat táko. Ankorib incállah Arkan hoóde yían átot aibó. Ankorib incállah Arkan hoóde yían átot aibó. Onora tension no loiyó, Allattú mago, dua goró, incállah Arkan átot mazé aibó, aibó incállah. Allattú mago, muúmikká uñzo, koumoré muúmikká théli do. Hotá bicí lamba ói zargói, aññí hotá céc gorí di félai, honó golot tolot óile añáre maf gorí diba. Hotá iínoré de asé, fottí báiyaindór hañsé de asé, ki nohó, zaibálla, foóñsibálla buli de asé, onora de asé, ki nohó, zeikká fare ikká share goró. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.